Баграмиан ихьӡ зху абаталион еиҿкаан жәабран 2193 шықәсазы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Изқәынхоз адгьыл рыхьчарц азы дара абџьар шьҭыхны ирывагылеит Аԥсны аҵеицәа. Аерман жәлар еидикылеит усҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Альберт Тополиан. Зегь раԥхьаӡа иара иоуп ҭоуба шьҭазҵаз ихы дамеигӡаӡакәа аԥсуа жәлар дышрывагылоу азы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан мрагыларатәи мраҭашәаратәи ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылан. Абаталион аибашьцәа раԥхьаӡа марттәи ажәылара рҽаладырхәит, анаҩстәи ажәыларақәа зегьы ирылахәын. Аиааира амш аагаразы хаҵәнамырха еибашьуаз ҳҵеицәа ирыдгылан аҵыхәтәанынӡа. Аӷа импыҵахаланы имаз ақалақьқәа ҭырцәуа инаӡеит Егрынӡа. Аибашьраҿы ахәрақәа роуан, иҭахон аерман жәлар рхаҭарнакцәа. Батальон! Равняйсь! Смирно! Баграмиан ибаталион аиҿкаара 25 шықәса ахыҵра иазку аус нагӡатә хацыркын Владислав Арӡынба ибаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкааз аус нагӡатә далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. После мартовской операции армянский батальон сформировался как отдельное подразделение вооружённых сил Абхазии. Первым командиром стал кавалер ордена Леона Вагаршак Косян. Батальон не был чисто армянским. В его состав входили также абхазы, русские, кабардинцы, представители других национальностей. И не все из воевавших армян состояли в этом подразделении. Много амшенцев воевало в других батальонах, как на Гумистинском, так и на Восточном фронтах, где доблестно сражался экипаж легендарного танка «Тигр». Баграмянцы принимали самое активное участие в июльской и сентябрьской наступательных операциях вооружённых сил Абхазии. Совместно с другими подразделениями батальон освобождал нашу столицу, город Сухум. Дошёл до пограничной реки Ингур. Героическая история подразделения не закончилась после победы над агрессором. В конце октября 93-го года Владислав Ардзинба отдал приказ об освобождении Кодорского ущелья. Важная роль в выполнении задачи главнокомандующего отводилась и батальону имени Баграмяна. В последующем бойцам подразделения ещё не раз приходилось вступать в бои. Каждый раз, когда Абхазии угрожало новое вторжение со стороны Грузии, личный состав армянского батальона собирался вместе. Армянская община внесла весомый вклад в борьбу за независимость Республики Абхазия. Нашему многонациональному народу есть чем гордиться. Сегодня мы можем твёрдо заявить, что никому не позволим расшатать наше единство, потому что это являлось и является залогом наших побед. Всё лучшее из прошлого мы обязательно должны взять в будущее. Это будет наше общее будущее в независимой, суверенной и процветающей Абхазии. От всей души поздравляю бойцов армянского батальона имени маршала Баграмяна, всех ветеранов войны, каждого гражданина страны с 25-летием создания подразделения, с честью выполнившего священный долг по защите Отечества. Ахәылԥазаҿы дықәгылеит абаталион аиҿкааҩ Альберт Тополиан. Иқәгылараҿы дазааҭгылеит Аԥсны аҩбатәи ԥсадгьылны ишырзыҟалаз ижәлар. Дара аԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара иабзоураны, ишрылшаз уи ахьчаразы агылара. Ахәылԥазаҿы дырбан абаталион аиҿкаареи аҭоурых узырбо Владимир Занҭариеи Манана Кәакәасқьыри иҭырхыз афильм. Араҟа идырбан аерман жәлар аибашьра анцоз аамҭазы аҭабиақәа рҟынтәи иҭыхыз акадрқәа. Аурысқәа роума, Нхыҵ Кавказынтә иааз ҳашьцәа ашьхаруаа роума, ҳадиаспора мшындырцәынтә иааз роума, абарҭ зегьы рымч, абри реиларҭәа ӷәӷәа акы ҳәа иацлеит аерманқәа рырхәҭақәа. Уи иара аерманқәа рымацара ракәӡамызт иалаз. Уа ашьхаруаантәи иааз хатә гәаԥхарала еибашьцәа алан, аԥсуаа алан, аурысқәа алан, аха гәыцәс иааз дара ракәын аерман еибашьцәа. Ирылшаз маҷӡам, еиҿызкааз, амҩа иқәызҵаз, ргәы шьҭызхыз Альберт Гаспар-иԥа Тополиан иоуп. Иара убыс еиҿикааит абри аермантә архәҭа, иалоу аҭоуба руртә Аԥсны азыҳәан, аԥсуа дгьыл азыҳәан, аԥсуаа рқьыԥшымра азыҳәан. Аибашьраҿы иҭахеит 200-ҩык инареиҳаны ерманцәа, 19-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Османтәи аимпериа имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны аԥсра иацәынхаз амшынтәи ерманцәа акыр шықәсқәа раԥхьа хыҵакырҭак роурц Аԥсныҟа иаанагоит. Аԥсуа жәлар аерманцәа рыдыркылоит, ирыцхраауеит, дара араҟа инхартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Бзиагьы рбоит рыԥсадгьыл гәакьа ирзаҩызахаз Аԥсны. Ашәарҭа ианҭагыла аамҭазы еиқәдырхарц дара аԥсуа жәлар инарывагылеит. Усҟан иаадырԥшыз афырхаҵара, Аԥсны иаланхо егьырҭ амилаҭқәа рабиԥара ирылааӡатәуп рҳәон ақырҭуа-аԥсуа еибашьраан зхы иамеигӡаз аерман еибашьцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.